West Karbi Central Range ke parlupon angkang Makoiram langhem pirong pangbong laso ingnampi non malom thengpi kanghu kejum put ajok laso ingnampi non ke ingthai dang asonsi thekdam long nilitum Karbi long ribirta pen laso ingnampi long nilitum ka humrida mahu nilitum ke thekdam long lapen laso adung arai long ke do hawar arat tum benang thandun ateng pulangti 2018 pen non 20 an thengpi kanghu pinaan jumput ajok laso ingnampi nong ke ingthai dang asonsi mandet do nilitum ka homri dam pen nilitum ke thekdam long stame pinak an thengpi ke beng kimi jutani tum thekpan long laso teng nitum langdam pulutang te non ke bang silang arni ke laso ingnampi mate karbing long ador so thengpi ke nitum cerai kom thek theda asonsi nitum mandet do pinpur dame mate sining du alam ke ACC long stame ingnam rai kom jiafan mithang forest department dulu lapen laso ke cerai kom jiafan pura haru achoko marsitame anghoi pek pondo waifis da pini arnstame laha ingnampi along ador ke so thengpi nitum kanghu bang hangun dekhdalo isimang humeme abangel halo state lapen central stame kuti atangka nang pali bomlo laha ingnampi rai kom jiafan boisis stame pini arnstame ilitum laso kanghu bang ki khangun dekhet ajok mangki isi ningduk meme lapen ini sisteme timang humeme asonsi cemandelo